Kela kepfü shi tuo le mo le kiya. Morning, morning. O, vorle. U nei we, o. He's got different kinds of creation, huh? Kunuo puo tuko zo nyü ze, ko ka ba le ba. Mo ko puo tha nu nde. Uko Angami rei mia hie sü la zo. Die territory la vi. Sünu, you have an Angami JCO also, no? There are so many. Chowkidar, The majority people are from, if you ask me, our tribe, Angami, Konyak, Sema and Lotha. All 17 tribes are there. Yeah, yeah. But the major strength is from Ao, Angami, Konyak, Sema and Lothas. And then, like, accordingly. U tso le. Vi nyü nie, nie ketate o. Nie ketate o. Very good performance. Amazing performance. Gaonbura. Gaonbura kam. Yeah, please come. The time. Taller man. Hey, remove your gloves, remove your gloves. Remove your gloves. Okay, okay. It's too sunny today. Video pie lo. U nei we. Happy Sekrenyi. Happy Sekrenyi. The veg is here. The veg is there. That's okay.